Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Arnel at taga Ilocos Sur. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da Jingjing da Bukol kan Shirley Marquez ti Sodipan, La Union. Kabang Reyes family, Lasarte family ti Narvacan, Ilocos Sur, from Imelda Kabang. Kakaduak nga Ilocano rig movers dito'y KTS Company Dammam, Saudi Arabia, from Ruel Wanya. Tatang Indring Baroga, Lolit kan Konsing Baroga ti Kalinga, from Henry Baroga. Velasquez, Haske family ti Germany, from Imelda Velasquez. Tolosa family ti Manzante Magsingal, Ilocos Sur, from Lynn Tolosa ti Hong Kong. Jelly Rumbawa, Angela Nazarene kan Armel, from Melanie. Pamilyak ti San Juan West, Aringay, La Union. Isuda Clarissa kan Kyle Dulay, from Mags Dulay ti Toronto, Canada. Kapitan Dagul Makaranas kan Kagawa Janjan Buskas, from Vincent, Gauna. Shout out kadagiti ulitag ko amada mga agtrab-trabaho ditoy Nagirayan Pidigan Abra, from Marvin Palino. Amin at Tagabolo, from Soriano Maricel ti Quezon City. Manong Jong, Ben, Edwin, Edican Marlin, from Kazi, Pinagpala. Anak ko ada RK, Cherry, Noel, Fab. Apok ada Edward, Samantha kan Eli Bautista ti Binalunan, Pangasinan, from Jimmy kan Lorena Silva ti Ebisa, Spain.
Jessica, Ginalyn, Riza, Rochelle, Princess, LJ, kastamot da Ashton, Lita, ti Santa Barbara, Pangasinan, from Priscilla Cabral, ti Jeddah. Bernardo family, ti Gasilang Bantay, Paracelis Mountain Province, from Mylene and Chino, ti Hong Kong. Mama Nida, Inang Letty, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Alma, ken Jeline, from Jocelyn Castro. Shout out pa kada Wilma Baroga ken Dennis Navala. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Arnel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Nang runa unay, dagiti mangbukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat kadagiti naayat amang tartarabay, kadagiti maipatpatangatang apadas ti biyag dagiti dumdumngeg, kat naawi sakmet amang ibinglay iti padas ko. Ilingad na ko malaangan itinagan nga Arnel manang, tubuak ti Ilocos Sur, ngam pasensyakan no jakon inlanad ti espesipiko nga ilimi. Adan asawa kan anak ko, ngam naladawak anang asawa, iso nga impagarop dagiti dadakkel ko nga aglaklakaya kon abaro. Aklo nagmanang napili ak iti babae, ngam idinaamamok ni Aida, nakunak ang nakita kon ti kapkap na kakababae nga isaklang ko iti altar. Sapay ko mamanang tamapilimat ama idrama ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi baruak paylaeng Manang Emmy. Naimbag na si Mangpun kan anak ko. Narabian ka mat. Sa dino ay tinaggapwam. Nag-overtime kami nanang. Iso nga itaak lang nga nakaawid. Ay na, kunak man nun napan mo sinarungkaran tinubyam anak ko. Nanang, awan pa'y nobyak. Isong awan nga roti sarong karak. Ay na, anak ko. Kaano ka nga'y amadaan itinubya? Aglabuston ti edad mo iti kalendaryaw. Anya pailat kuko amngay. Kaya't mau ti malakayan abaraw. Nanang, jak pa'y nga rot nasarakan di babaya kaya't kung isak lang italtar. Kat no nakapilpili kan samot nga men anak ko. Ay na, awanon ti perfecto a babae ita panawon. Apay ayada kayo ti maghanatan nanang. Adan tulat na ka day. Kaano pa'y ngay? Bakit akon? Agsalugan ti pigsak. Abang ano jakton makita pa'y dagiti agbaling nga apokok. Apay nanang, nauma kayo na makakitkita itarupak. Isong apurendak mo ta ng mga sawa. Sige kayo, awan ton ti kadwayo dito yung mga sawa akon. Ay, doa pa'y mo't nga may anasapa na tapinanawan day di amam. Oray ko manood akapsat mo, ngamawan mo. Saan ka pa'y amakaputout? Di na po kawan ti pulitayaw. Nagkunamot na mapukaw ti pulitayaw. Mga sawa ka dinanang, di kagdanag. Kaano nga road? Ay, bayang manlaang ang taibirukan kay ti babae dito ayan tayaw. Ha? Ado dita tinapipintas kung nagagad a babae. Ay, saan nanang? Siyak tagpili, itasawaag. Saan ada kayo? Pasensya ka na naistorbo ka, Aida. Saan, Arnel? Naimbag man, ta nakapasyar ka manan? Di matimbagakan ka asana ka agsardang amang sarungkarkan ka. Aging kajak maamuan di sungbat mo kanyak. Amam Arnel, amo ka na singpat ka tao. Pinanaknakanday tani kasinsin ko amaryo ka opisinaam. Saan ka narikat na ayatan? Ngaman niya. Anya timang laplapad kan katapno aklonam ti panagayat ko. Ti estado, Arnel.
Amo mat abalo ak. Iso nga rod ang nagsubli ako dito lugar mi. Tapno malipatak tinapasama kiti day di asawak. Anya ko mga iti parikot iti dayta. Sigurado adi na kayat ti inam tabalo akat nga rod. Sika, baro ka. Ado ti babalasang di ta mabalin mo nga arman. Sika nga ro ti kayat ko. Awan anyaman na kanya nga oray balo ka. Ngam kasanon ni nanang mo. Di mo pagdanagan ni nanang. Siyak ti mga sawa, saan nga iso? Iso asyak nga ro ti rumbang agpili. Iso pa nga asim Aida. Aklunam ko man di panagayat ko. Man di panagayat ko. Sigurado ka nga awan to ti agbalin a parikot? Sigurado ak, Aida. Sige. No maikarim lakit di nga awan to ti rumso a parikot. Ha? Aklunan kan. Oh, ay na, agya mo na, Aida. Di kanto agbabawi ang aklang kanyak. Ikarit na ita. Di mo ibaga nagapu ka manan iti trabaho. Nag-overtime ka manan. Saan nanang? Naggapuwa kiti ayan tinobyak. Anya, kunak man no awan nubyam. Inaklunak itayin nanang. Isungar da kas taon ay tiragsak ko. Ay nagsaya atan ngay anak ko. Ay, kabaudyanan na. At danton agbalin amanugang ko. Hustot ako na yun, nanang. Kaya't ko pakasaran ni Aida. Ay dagaayam tinagan na. Ay, kaano ngay mo't ayam amom kanyak anak ko. Iti gabi ita na panawad, nanang. Awisom, diti balay. Ibagam no kaanaw, tagluto ak. Tapno saan mo't anak kababain nga awan masangputan nyo amakan. Di ka agdanag, nanang. Talaga akasta, ti aramidak. Talaga ka di nga itan ti panangyam amom kanyak kaninanang mo? Wan, Aida. Naibaga akong gankwana. Kinapudno na. Madanagan, tadi na ka no amot, ipasahon na kan ka. Ay na, saan na masapol dayta? Ngam amom, adda pa nagamak ko. Amang ano din ak maaklon tinam na maamuan na may sa akabalo. Siyak ti makaam mo. Mayat man mo na saan ni nanang, talaga nga ikasar ka, apaman na maornos ti amin. At danton bukod ta pamilya. Day tamot ti tartari gagayak, Arnel. Sapay ko ma, tamatong palmat ti arapaap ko, ama addaan iti bukod ko a pamilya. Ikarik ang matungpal day tang arapahap mo, Aida. Ala, agsagana ka nga rodan. Tamapantan ni Jubalay mi. Yamamukan kaninanang ko. Magagaran unay ni nanang ang mga sawa akon man ng Emmy. Iso dayta ti sang kadagulit na kanyak.
Agingga idinaamamok ni Aida, kasinsin ti katrabahwak. Nagayatak ka ni Aida uray amok amay sa abalo. Ididamo ada amak na amangaklon kanya. Gapu ta amangan kano no saan amagustuhan ni nanang gapu iti estado na. Ngamin karik nga awan to ti agbalin aparikot. Inaklon nak nga rudmanang kat ingkadeng ko ngayam amo ka ni nanang uray jak sigurado no anya ti agbalin a reaksyon na. Apaman amaamuan na amay sagayam abalo, tinagbalin anobyak. Nanang, iso na Aida. Di ibagbaga ka nobyak. Naimbag na aldaw yun, nana. Ay, kastabot kan kabalasang kao. Si kagayam tinobya ni Arnel. Ay, taga-ano ka ngay mat, balasang kao. Taga ka bang ibang nga iliak, nana? Ngam na ikamangak ijay tarlak, iso nga ijayak ang nagnanaad. Itaman laangan ang nagsubliak ditoy. Naikamang kayat mo asawa balasang ko. Kuha nanang. Taga-tarlak ta asawa na Aida, apim mo sa yan. Iso abalo na Aida. Balo ka, Aida? Uwan nana. Nagsubli akon dito, idipin mo sa iti asawak. Awan anak mi iti day di asawak, nana. Kastaya. Sige, panawan kayo pa dito ya. Tamang isang anak iti meriendaan niyaw. Arnel, madlaw anak laat ni nanang mo itay na amon na abalo ak. May mayat na amuan na ita, tansa pa pa'y Aida. Di kang danag, siyak ti makam mo. Sigurado akasarita na kanto ni nanang mo. Kulang sa funds o may emergency or kailangan ng agad-agarang pera. Huwag ka na mag-alala. Sarita na kanto ni nanang mo, maipapan kanyak, Arnel. Sigurado ka kade iti dayjay nga Aida. Balumot gayam. Nanang. Ay nanak ko, di ka lang nakapilimutan iti balasang. Nagbayag asaan ka anak kinubya. Ita, balo pa iti pagtinagam. Kas kamot lang maibusanan iti babae, anak ko. Nanang, awan dakas na numay saman abalo na Aida. Ay ayatok na Aida. Kat isuti kayat kung ikalay sa. Adapay panawon mo anak ko. Ado, ti babae dita. Saan aday ta abalo ti asawaam? Sigurado ako ni ti marikiriknak nanang. Ni Aida ti kahit kung agbalin akat ako na inay ko ititong palbiag. Ala, makambo ka. No siya ka maysa. Sa anak akong purmay aday jay abalo ti asawaam. Makitam, talaga adi na kayat ti inam aparakan ka, Arnel. Siyak ti masurot Aida. Saan na ti inak? Nakasagana ka mangilaban ni tayan ayat ta. Saan na rason ti istadom tapos jak ituloy ti panangikalay sakyan ka. Ngam Arnel, kasano no talaga saan na ka maaklon ni nanang mo? Maawatan naktumot lang ni nanang ko. Maaklon na kan tumot lang. Nangruna na agasawa tanton. Sigurado ka, Arnel? Mabalin at matlata sinaan. Tapno saan ada kayo kaninanang mo ti saan nga agkinaawatan. Tapno mapanagnagak ti kinapudnokan ka.
Agden natan Aida. Katapaman na maornos ti amin. Agkalay satan ton. Kasarita ko ni tatang mo. Sige, sikati makaam mo. Amo mat nga'y ayatan ka unay. Kat nakasagana nga agsakripisyo, aging ga iti maaklon nakmatlaang ni nanang mo. Talaga na perden ti ulom, Arnel. Ag-asap, tay kabalay mo gaya mon at talaga na diabalo. Nanang, maawatan dak kumamit. Numamamoy lang ang naimbag ni Aida. Sigurado ang magustuhan yung tumatlaan. Ay saan? Anya ti amok, no kinayat na kalaang na diya babae, tapno na pagsanggiran na. At damang biyagkan kwa na, tanatay kat nga rudod ti asawa na. Pasensya kayo, nanang. Ngam na kay din akon. Agdan na kamin kina Aida. Kat apaman na maornos ti amin. Agkalay sa kamin tumatan. Ay unay yan anak ko. Anya launay ay tinakitam itiday di abalaw. Tauray siyak nga inamkat ka ba alamatan at obnaran. Saan mat nga minanayin kalintagan ti kaya tiyo mapasamak, nanang? Panak nagkakata kayo, anak bidot kayo iti panang ipapan kini Aida. Sa apay ko mga road, tasaan ka nagbidot itiday ta desisyon mo, anak ko. Sa mo la makita ti pudno nga ugali da ita babae. Inton agdenden na kayon taon. No kasano ti panangapura kanyak ti inak ang mga sawa, isumat kapardas na anangupay kanyak, apaman anaamuan na ti estado ti nobyak. Ngam saan anay papilit ni nanang ti kayat nama ng Emmy. Uray saan nga imanugot, nagdan na kami latak ni Aida. Imanugot mo at dagiti dadakkel ni Aida, iti nagbalin a desisyon mi adwa. Apaman anaurnos mi ti amin, nagkalay sa kamin manang. Ngam talaga nga impeteng ni nanang adi na kayat ni Aida, tapulos asaan ang nagpakita iti aldaw ti kalay sami. Nasakit man kanyak ti inaramid ni nanang, jaklatan impadlaw ka ni Aida. Ngam ni Aida ti apektado launay, gapu iti kasjay nga inaramid ti inak. Kunak no agsakit tinakam na kaninanang, ngamsungani tinapasamak, taad-adakat nga rod, at ipakasaknan ni nanang, ti kanayon na. Sa nalalapit na 2026 FIFA World Cup, wala pang isang buwan, handa ka na ba sa pinakamalaking football event sa buong mundo? Sa 48 teams na maglalaban at milyong-milyong fans na bibili ng tickets, handa ka na ba o nag-iisip ka pa rin kung paano makakasabay? I-click ang link sa ibaba ng video o magtanong sa mga kakilala. Kapag nagbukas ang ticket sales ngayong April 1, saan ka kukuha ng extra fund ng mabilis at walang stress? Nagsimula na ang countdown para sa 2026 FIFA World Cup na gaganapin ngayong June 11 sa iconic na studio Azteca. Dahil milyong-milyong fans ang inaasahan at mabilis maubos ang ticket, ayaw mong mamiss ito dahil lang sa budget. Buti na lang may mas madaling paraan. Kailangan mo lang ng phone number at personal information mo para makapag-apply ng hanggang 30,000 pesos. At kagaya ng World Cup na may 48 teams, pwede ring lumaki ang limit mo ng hanggang 100,000 pesos para sa susunod mong loan. Walang komplikadong forms, mababa ang interes, mabilis ang approval at instant access sa cash. Kaya namang hinihintay mo, i-click mo lang ang link sa ibaba ng video at mag-apply na para sa limit mo.
Bro, magsisimula na yung ticket sales in a few seconds. Pangarap ko to buong buhay ko. Pero kulang yung pera ko. May paraan para dyan. Hindi mo na kailangan palampasin to. Hindi na ako makakairam sa family ko. Ang stressful. Anong gagawin ko? Pwede kang makakuha ng mabilis cash online. Phone number at basic info lang ang kailangan. Pwede kang makakuha hanggang 30,000 agad. Ay, we. Ganun lang yun. Walang mahabang form kung matagal na hintayan. Oo, at kung kailangan mo pa ulit, pwede pang umabot hanggang 100,000 ng limit mo. Mabilis approval, mababang interest, walang hassle. Bro, kaya ko na to. Makakanood na talaga ako ng World Cup Live sa Estadio Azteca. Kaya i-click mo lang ang link sa baba ng video na ito at para makapag-apply na sa sarili mong loan. Apply na! Ti kanayon na apanunutan. Oh, kumusta ti papan mo iti ayan ni Nanang? Agsakit mo't gayam ni Nanang. Anya, agsaksakit. Apay nga rod adita yung bagbagakan ka. Saan ka na kayat ni Nanang ipakamukan niya kunan insan ko? Unay mo to ni Nanang. Kat kumusta mo to ngay? Nagpa-check up ka nun. Adamot agas nga inireseta ti doktor na. Ay, kaano nga tayo nga agbalo ni Nanang? Kaanon to nga ta maaklon na ka? Bay amon, saan aday tati pakakumikumam? Saan pa'y siguro apanawan? Maaklon naktumatlaang. Bakit lang arodon, di pa ilagbaliw. Awan mo tar aramidam ang madikan kwa na. Kamay sa, awan mo ti problema tayo ti panagbiag, akas iti atapan na. Napatag ka ngamin ka ni Nanang mo. Iso at ipagsaya atam laang ti pampanunutan na. Iso akas jay ti ada iti panunot na. Agyaman unay kan ka ha, Aida. Taoray no kasi ti ipagpakita kan ka ni Nanang ko. Sana po sa nagbali ti panagraam mo kan kwa na. Dakkel ti respeto ka ni Nanang, tainam kat nga rod. Iso din nagpagdanagan. Kabailak da ito'y, Arnel. Naimbag na aldaw yun, Nanang. Ha? Anya ti araramidam ditoy. Apay nga da ka. Umay kayo sa rungkaran, Nanang. Agsaksakit kayo kano ko na ni Arnel. Nangan kayo ka din. Ay, saan pa'y? Urayak laangan to umay da itad kanyak di tabanger. Saan yun nga urayan day jay, Nanang? Ang mga numabayag pa'y kat mabisinan kayo. Ada imot ko amakan. Mabitla ang tay nakisagana, tapno makapangan kayo matan. Ay saanan, kabaulak, tibag-eik. Nanang, siya kung ti makaamo. Agyan kayo laang dita, ang mga maulaw kayo, nagkuti kayo. Siya kung ti makaamo. Di kay agdanag, agmalmalumak dito'y tawan trabaho kita. Ha? Apay, agtrab-trabaho ka mo't aya. Sigod at trabaho day jay, sakbay pa'y anagam mo kami ka ni Arnel, Nanang. Sa anak ang nag-resign, ura idinagasawa kami ka ni Arnel. Kunak manood da ka laang iti balayaw, ta ni Arnel laang ti agtrab-trabaho. Matipalobos, papakpakanak latan ka ni Arnel, Nanang. Masapol nga agtinulong kami para iti masakbayan mi. Kan may sa, ada kayo pa'y anasken nga asikaswen kan suportaran mi. Sige Nanang mabit lang, taisaganak ti ka ninyo.
Naggabu ka jayan ni nanang ko na? Wen, itay napan ka nagtrabaho. Napaanak mo tan iti ayan ni nanang. Napaanak pa'y naggatang kadagiti kasapulan, kanti kanan na. Naimbaglaangan ata na igatangak iti kanan na. Ta saan pa'y gayam anagarmusar idi simang petak. Kastaya. Kat na imbagman ta di nakapinagsasawan. Ay, saan Diyak pulos inik kan ti gundaway na nga agungat kanyak. Basta kabayatan ti panangisaganak iti kanan na. Kan ti panagdalus ko iti balay na. Saan nagtagtagari apulos? Sapay lang ko mga rod. Tagbali mo ti trato na kan ka. Papanan na ayan no saan to akas jay. Anos laang lakay. Lumok ng tumot laang ti puso ni nanang kanyak. Sapay lang ko mga rod, Aida. Mababain ako na yun ka. Nakaan-anos kalatagan ni nanang. Pagwadan ka pa yung asawa. Awanan ti kitawag pa'y bakit? Naggasatak. Tas ikatiintad ti Diyos nga agbalin nga asawa. Arnel, anak, umayak man. Nay, nanang. Da kayo ka din nagpaiso? Apay, naimbag kayon? Kalkalapay ngay. Makaumayak ay amot dito no masakitak pay lang. Naimbag nga rod ano kasta nanang. Ala, dumanan kayo. Naimbag man ta, nakaumay kayo. Apay, ayan ni Aida. Apay nga awan dito'y balayaw. Ada di tao nagtisilid ni nanang. Madama ti trabaho na. Adya trabaho. Naka-online, nanang. Isa dito'y balay ang nagtrabaho. Dandanin mo't kit di malpasan Ay, kasta aya. Ay, kunak namin no awan trabaho na. Adabot gayam. Manipot itinagam-am mo kami kina Aida. Sigo dun nga ada trabaho na nanang. Iso nga dayo timbagayaw. Nga ang mga nagsapsapol lang iti pagsadagan na wano mang biyagan ko na. Ay, di ka ba naagar-aramin iti istorya si Carnel? Adaya mo imbagbaga kakasta. Nanang? Ay, kano adaman. Lipata ba amin dagitan? Nala, mapanta di ta kusina. Ta isagana tato'y ibut ko amakan. Huston to numalpas ti trabaho na ni Aida. Agsasango tayon to amangan. Anya? Nay, apay, anak ka ba't tider kalataditan? Umay ka na, takaduan na. Wen, sige nga rod, nanang. Salamat sa TechCash, humiram ako ng 20,000 pesos pambili ng gamot ni Mama. Salamat sa TechCash, humiram ako ng 15,000 pesos pambayad sa renta at tubig. Gamitin mo ang TechCash para sa pangangailangan mo. Makakahiram ka ng hanggang 90,000 pesos. Mababa ang interes at SEC at NPC registered pa ito. Huwag ka na magpahuli! I-download na ang TechCash sa Google Play Store o App Store at subukan nyo na rin. Nakaturugan ni nanang. Wen nga rod. Mas tawak ta saan mo't ang nagawid. Dito'y mo't yung pagnanaidan ta naturog. Anya, dinamatikan kanyak. Kunak tumot nga agbaliw tumot laang ni nanang. Mas dawak nga rod ditay kalata si mangpat dito'y balay bakit. Diyak pa'y mamati iti nakikitak. Ipasimudaag day ta na aklon na ko ni nanang. Taisupayan amis mo ti imay dito'y balay. Aida, bakit? Anya tinharamid mo? Apay akal lahat ang nagbaliw. Kalpasan ti panang sarungkar mo kan kuha na ijibalay na, idi na amuam ang masakit. Awan, basta inasikasok laang idi. Imparik na kan kuha na, anapatag kanyak. Hanggang diyak namnamaan nga agbaliw adagos. Isong agyaman na kiti Diyos.
dinangag na tinabayagan nga ikarkararag ko kankwana. Ti panagkapyamin, wano pa nagtunos min kaninanang. Bilibak talaga kang ka. Bakit? Iso nga ayatan ka unay kay. Bula, anak manan. Ah? Alakitin, maturugtan. Tamasapa ta amang isagana iti kanan ni nanang intun bigat. Ang mga no mairuamot ni nanangan itikas sangat aramidam. Ang mga no dinaton kaya taghawit ijabalay na. Talaga mo't adyakon pagawidon pa'y lakay. Ha? Kaasing agmay-may sa ijabalay na. Iso adituyon balay nga agyan. Sigurado ka? Wala. Itapay tanaklon na kon. Nakarkaron nga ipariknak ti panangipatag ko kankwana. Agyaman nak bakit? Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan kamat unay-unay, Arnel Lakay. Agpada kami iti asawak anas daaw iti daydi akanito manang Emmy. Talaga ngamin adimi namnamaan asarungkaran na kami ni nanang iti balay kat ijay pa yan anaturog iti daydi agundaway. Kalpasan dayta kinasarita mi nga agasawa ni nanang para iti panagnaednan iti balay mi. Uray saan ko mga umanugot ni nanang nga ijayan balay mi nga agyan, awan na aramidan namanang taimpilit ni Aida. Ita may-maysan abalay ti pagnanaedan mi. Nakarkaro pa'y ngampud no nga aginatilin nangan ita da Aida kan ti inak. Agdadagsan mata ni Aida kat ni nanang ti mangas asikaso kankwana. Magagaran una yan ni nanang amang ururay iti panaganak ni Aida tapno adda kano awiren na nga apo ko na. Naragsak unay ti asawak, ta saan anasayang ti panaganos na, agingga itinaaklon matlaengan ni nanang. Agyamanak manang, to'y pagayam mo, Arnel. Pagayam ko nga Arnel, maragsakan na